Bila suratul mustaqim walladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utai surat Kahfi ku 100 wa asyru ayat dan 10. 10 ayat, berarti 110. Awa khamsa asyrota ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten ngene iki kula sing ngitung mukadimah ini khataman Imam Suyuti saat ini mulai Imam Mahali. Jadi justru kenapa Imam Mahali ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahali ngarang dimulai surat napa Kahfi. Jupuk separuhan. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu, salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'an apa? Ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salah sunnah apa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya. Tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran ngertos. Ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pas semaan apa misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa inqus minhu qalila uzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu ila innalaka bin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa Alhamdulillah. Karena tidak mungkin semuanya Allah kok yang pertama ya Yuhal bisa milih. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya Yuhal Muzamil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya Yuhal Muzamil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi kita karena kita qiraatnya Imam Asim, ya Yuhal Muzamil ditulis satu. Ya sanut saya kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat Muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa
Lah kira-kira gitu, jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak nah, kowe ora roh pasti ya tak kayak gitu. Nah, kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon faktor. Misalnya bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi enggak ada fakir Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama roh. Jika ngomong kosong, kalau ada orang bilang nih Mekah itu nak mau coba Fatihah, orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau Quran ini zaman order, malah ini terdepak lagi diramekno. Paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor isak, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor apa? Order. Ini pulau BKP, alhamdulillah pulau J. Itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah, Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa. Kalau sampai baca Fatihah, nggak baca Bismillah, tidak bisa. Karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun mingkuli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun mingkuli surah. Illa baru'ah. Kecuali surat apa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama khusus di Fatihah itu Bismillah itu badul Fatihah. Paham ya? Punya orang badul ayat separuhnya ayat. Badul Fatihah. Badul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong. Mereka tahu ngapal Al-Quran. Ya ora tahu apa lho, ora tahu apa. Jadi ijma'nya ulama, Bismillah itu badul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis, artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah, "Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahman." Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Nah, itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika itu Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Sampai mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib Sulam Taufik. Gue paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin sholat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing genteni, nawani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi di acara ngomongin enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahman. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Nah, itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim. Semua teksnya itu falam asma ahad dan minhum. Bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya yang haji gitu. Sering nak ketulun aku haji. Sering ini yang Mekah orang macam bismillah. Sholat Islam. Ya sholat tempatnya rasa. Aneh-aneh. Nah, kalau bukan bisa nyuri. Kalau nggak benar nanti ngimami. Masa sholat itu dia tenggalan, tenggelam.
Si mame mbok nasihati apa ya ora kok khotbangan mbek ngomong apik ninggal elek tak simpulno mesti ngoten iki. Khotbah ngomong apik ninggal apa? Mikire kula ya ana sing ngrungokno. Anut jenengan terus paling ngomong apik ninggal elek. Ya kadang khotibe nak bar salat itu ketemu kula. Ya ke khotbahku ya. Ya biasa ngomong apik ninggal apa? Tak kandhani tenang ae aku ora ngrungokno. Njen kula kesunatane ra ngrungokno. Kalau nak khotibe ngerti sing ngrungokno Gus Bak malah tak akeh. Dengan sunatane kula orang rumah, kula dengan yang rumah. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti, makmum Gus Bak malah meriang, malah apa? Enggak, kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan, dalan ibu guru kula ge memel jadi Jumatan tembe. Walah go seruntutan meh mlayu aku. Patut lah gurune ning kita, meh mlayu. Masa hotel kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau berguri. Kalau daripada imamnya Melayu, karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin itu berguri. Kemudian nak khotbah, kesunatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yakro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia. Mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, kan paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah. Enggak ada yang mulai ada nomornya Qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah enggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf dan khilaf ini enggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ana sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap Bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan besok, terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la, tapi ya ayyuhal muzammil. Ya nak Quran kan trennya kan gitu. Misalnya surat tafsir kan gitu. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat, tapi tasfa'u li sahibiha. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Itu kadang Nabi nyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusholil maghrib, fayaqra'u mi'ata ayat, aw nahwan minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham gitu? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asratan ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus goger? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodho terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus darani sing muni 110. Sing limo muda kok di kula terus kadung musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini, sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing limo didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau 2 napa? Boten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya, malah ini kula prufno, paham ya, jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung
Beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat. Tapi 1 ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi ora kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji. Goblok paham ya? Mulane kula mau tak niati dadi karyawane pangeran, dadi khotim Al-Qur'an. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sementing ora salah Pak. Kula boten mubalek sing sesuai order, sementing wong seneng. Kula boten saged di order. Pokoke kula niku ulama nanti kepentingan nerangno kula terang. Nek kowe cocok ora napa? Nek seleramu rusak kabeh. Wong ki agama ditenani sito, nek anut selerane wong akeh agama tutup. Disebut walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man umpama barang hak iku anut selerane wong akeh iku la fasadatis samawati wal ardi mesti dunya iku rusak. Saleh kiai anut wong akeh kok apik kulon sering ditakoki iki. Gus tenggene kulon wonten tahajud berjamaah. Wonten sholat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kalau bingung nggak diparani pengurus takmir. Terus menggono jamaah tahajud bersama cara dengan ngomong agak jamaah agak tahajud. Lah kalau wong alim sing ngerti nak tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kan ketakok ngene paling pusing. Iku aneh-aneh. Ini ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Pokoknya barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah ya lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngono. Ya akeh sing anut-anut terus ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek sing mati iku langganan ya penggemar iku mesti penggemare ya wong sing pun global mauti. Ya tak omong tapi ki sing ikhlas sisi penggemar gak perawan baca seger-seger mesti wong memeh mati iku. Mun siap bagus lho wis nek esas ya terusno. Ora bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula wis meneng ae. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Iya lho jamaah ora disunat jamaah kok mbok baru. Sing barno biasa apa ya biasa. Tapi balare loro iku. Wong mari nek pikiran ora iku kan ora iki. Ora wani yo meneng ae meneng santai. Kira-kira kegiatan tahajud ora konser ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang apa anjir wong awam nek ora dijamaah gak tahajud ya ape jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya ape jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya sudah tahajud. Kulo ora tau melok. Sak imame lah. Malah kasih dadi imam. Paham itu terus. Paham ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinus minhu auzid alaihi wa rattilil qur'ana inna tamulki alaika qaulan. Sehingga dengan pola Quran yang gitu ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita karena ngikuti qiraah masyhur Imam Asim yang riwayat Hafiz ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasfu nifati bijamili lan apik. Sing darani puji nifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Sabitun iku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulur. Utawi jenenge pujian mau kagungane Allah. Mun dikeling-eling pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu lan ana ta sing dikarepno iku ale lamun ngekeki weruh dalika kelawan mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awis tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro ne yo iklan yo tanah iman-iman.
istimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luweh ngekeki faedah istimalat iku asal iku sing ketiga, iku asal isu sing ketiga. Niki termasuk alim Imam Suyuti, alim Imam Mahali, niki mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna al-am. Jadi misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Itu berarti murni berita atau kowe kon dede. Mergo srengenge wis padha misalnya ana saya iku layu. Maksudnya itu berita murni apa yaiku nabi saya iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Rukin lesu, mulanya kayak imam. Rukin keriting, mulai diri burding. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salih. Kalam khobar yang begitu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji. Itu ngalim Imam Mahali. Jadi afiat juga. Ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak api nanti burding. Itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngandung perintah kon ngekei. Nah, yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Coba hadis mbok arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-shalat imaduddin. Salat itu cagake agama. Yo Kanjeng Nabi pun terus niku jenengan muni salat cagake tentu maknanya mulane salat ben agama jejeg mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anake. Ora apa-apa coba tompo, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau afya juga sahih. Ya bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Afya juga. Ya. Mana itu? Mulane sampeyan kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin enu yakin. Yo aku yakin, soalnya entek yakinnya. Paling mbok waca mbloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana istimalatun bahgono. Mulane sing syukur. Kalau ngiyai pikir kan, dia wae Imam Mahali wis kabun. Ora iso ben muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing rano sing urip. Nah kalau nak mate kai Mbak Mahali jangan tak pate kai tapi wales kula. Sing promosane kita jenengan 10, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Suyuti bilang lafaz-lafaz kayak gini walil murad al-ilam bidalik. Auhuma lil iman awisana bi auhuma istimalatun afya juga. Maksud saya juga rumah yo bareng bah. Kalam khobar yo bener, mengandung perintah yo ben. Jenenge afya juga. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjalan kang nurono sapa ladi ala abdi ing atase kaulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayat Quran tegese Quran. Walam yatalan orang gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab, ayat tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan atau ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa ta'ala budon lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah ku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran niku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg.
Utai dawuh kalimanu halun dadi hal saniatun kang kedua muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak sam sadida. Liyung diro supaya ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekei peringatan al kafirina ing biro kaum kafir. Ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget milladun saking kersane Allah. Mingpi balillahi tegese saking sisi Allah saking kersane Allah. Wa ibashira lan ngekei berita biro Quran al mukminina ing biro kaum mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, te Quran kali Kanjeng Nabi niku sak paket. Al mukminina ing biro mukmin alladzina rupane wong akeh yang amaluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing biro amal saleh. Jika berita anna lagu. Saat tamu itu tetap kedui al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Magi sinatur abadi kabeh atau manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawat. Lalu ada kang aran al ajril hasan al jannatu suwarga. Wayung diralan ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad min jumlahil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekei peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittaqullaha wa la ittaquda ngalap sapa Allah ngalap aladan ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malagum bihi min ilmi. Malagum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan dia dal kau tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmen utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh. Mingkoblim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini nakang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadal qaula kira parpan ittakhadallahu wa la. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri di domiri maring domir al-mubhami kang mubham. Wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kang jennya iku mandhufun den buang. Maqalah tegese pengucap kufar al-madhkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ngucap sapa kufar. Maya quluna tegese orang ngucap sapa kufar tidalika ing dalem kono kabeh. Illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kan. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kalau terang ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muafikun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji niku loro. Niku jeneng omongan sing muafikun lil waqi' sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan tak rujumin afwadi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5. Loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan, tapi tidak punya makna. Kalau orang Jawa mau nyocok tok, orang ono makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fat. Atau hakikatnya Allah orang duwe napa? Mulane kula mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku wonten basaria ya ana kemanusiaan itu. Misalnya Quran cerita, nak kue darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tahu telon. Lah kita itu mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarah Allah nopo. Padahal logikane anak itu lewat nopo. Malah pangeran nyindir, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibat. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sopor dari wena Quran dari nagi lagi karena awal itu anak terus bojone. Ya kalau jene awal dijadi sewa anak lagi tahun biru kan. Dia tahu Isa lagi kena ane tuh. Jadi itu logika. Nah itu mau ono omonganmu, itu mau omongan kok mergo dilafat. Tapi orang tahu kenyataan.
Iku istilah Quran kalimatan takhruju min afwah. Itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dipahat, kemudian disebut Lata Uzza, terus dia pangeran. Ini disebut India illa asma'un sampai temuha antum wa aga. Itu nanti disebut ngeten. Iki watu. Pahatan muntilan. Watu ini Songko Ponorogo, tak Songko Budi terkenal Mojokerto. Mojokerto. Itu nanti ketok watu nih. Tapi tidak disebut ini jelmaan dewa sima, dewaan sima siapa. Terus kesannya sakral. Kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten. Wong Jawa iku dibojo, rata-rata kalah bebu. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Lan bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kuwi anake wong. Ini bojo kula kan saiki seyakin-yakin. Dadi nggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anak, orang mungkin bela anak wong aku serah kelakuane. Wah itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anak dhewe, orang bela anak wong. Maksudnya dene cara kok anake. Itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa sigarin. Mau enggak bisa hidup tanpa kamu. Tanggumu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu mesti diakibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai, pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darane Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambek buah wedi nek karo wong. Lah barani watu dipahat ya sederhana. Yang nanti gini, wet gede dan besok. Kemudian kulon itu wonten kuburan, wit atom budi tuan, tapi dong ngetok nyurawan. Ya pamit kiai sang budi dulu, wit nopo. Orang tiga dolanan anak pulau, tiga dolanan ngomong. Ya anak Gus Bak dolanan di rapopo. Ya orang tadi cara percaya, mana Gus Bak? Ya kira, lo untuk ngobrol pengiran kumpul nang rubah kenean. Rubah tenan kan? Setane ra iso nyekeli malah wite. Dadi pancen repot kuwi darane wit gedhe. Nggon sakral, nggon berdua. Berdua ku kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni ngaras. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ono apa ya suatu iki waktu tua pindah-pindah. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Jadi nama itu dadekno napa? Mana yang dia ono wong tua kenal wali, wong rawani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula aku ora goblok. Mana sering diakali kula nyampaikan salam Gus Bak begini kono. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua. Ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi'. Ada kalimat yang mau takhruju min afwah. Lah yang takhruju min afwah ini istilah Quran India illa asmaun sampai tumuha antum wa aba. Berhubung kok kadung kok arani berholo itu lata bisa. Terus kamu takut, terus kamu ya padha to misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal kok arane ngene. Mayit kita tak dongano ben swarga sumpu dosane di sepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongano nggih. Nggih betul. Karek istilah, karek noro. Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tembik, wonten kiai ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rola sewu napa dengan kula kiai. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mau papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek, dadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan.
Kok dadi yo dosa kula dosane bojo kula nopo? Ini dia ini sing ziarah kuwatah dari Nabi nek sing ziarah kuwatan iki. Di sepuro niki bojo kula ora ono sing ziarah. Di sepurane dhisik bojone jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti ora ngel-ngelo wong akeh, mau ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Barang ketemu putune sing ziarah akeh, statuse kula diubah. Ya sing ziarah akeh berarti sing ana akeh anggap ae ngono. Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Dari aku nak mati, bojoku tak mau ngene. Wah, aku cita-cita kula ya seneng sing ziarah akeh. Apa tak limo cukup. Bang Ruken teko nganggo diutangan malah pusing gitu. Tak akeh nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngelo akeh. Begitu juga ke acara resepsi, nak sing nekani akeh dibasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek dibasakno ngel-ngelo wong akeh. Ya kados cawe itu gingsul. Jadi sing seneng dari gingsul ku man, dari seneng untuk gak rokok. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SBY iku jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng mikir wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ki dibojo ala, wirang rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada sana-sana. Unik dari bojoku kenapa? Unik. Indah, jadi unik napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai ngono kok sahabat piye tek wae. Ireng kriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi dawuh, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sisi sihir. Mergo iso molak-malik pas. Paham ya? Iso molak-malik napa? Iki mulane kalimat itu hati-hati. Kalimatnya wong kafir itu hati-hati. Itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan tak rujuk min napa apa. Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan tak rujuk napa min apa. Kia quluna illa jadi. Fala ala kauna sira Muhammad iku basuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nafsaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan kufar. Maknane ala asarihim sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ibadihim tegese sakwuse kufar ibadat awalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki sira. Ilmu minu lamun ora iman saka kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak awam asapan krono susah. Ghaidan tegese krono muring-muring wa kusinan krono susah mingkata ing sira. Sihir sika krono mungsi sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wa nasbu tena sabilapat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ullah. Inna ta'ala ingsun awa ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al-ardi ing atase bumi. Paninal hayawani sange hayawan wa nabati lan tetanduran masajari lan sidis-sidisan. Walan hari lan biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate dunya. Jadi ku wong buta apa? Lina buwalu supaya muji ingsun ngene wong akeh. Lina tabiro supaya muji ingsun ana sak ing manusa. Tadi kena kali ningali kabeh ila dari kamar mengkono-mengkono kabeh. Ayyuhum ahsan wa amal. Utai dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune sing dalem dalem. Aja dikece luwih zuhud lagu maring ikilah kabeh, lagu maring dalem. Kabeh tak gawe go pepaes, terus go ngetes endi sing zuhud. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene sun awal aja ilmu sini gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, fatatan tegese ingkang hancur lebur. Jurujan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang butuh ora kukul apa ma alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kaya apel kados buah-buahan akhirnya yo gosok. Akhirnya yo ora ana gunane. Am hasik ta ana to nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai crita. Anak ashabal kahfi.
sak temene penduduk Kahfi. Ail hori tegese wong sing mengguni gua bisa balik ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Sing jare nek ditulis ning omah ra kobong, nek ora tulisane ya ora kobong aneh-aneh. Tulisane isek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati, gereja iso maca ya ora napa. Mati. Mati ra iso napa. Mau aneh-aneh. Ya tapi nanti seneng ngono ya terus nek dadi rezeki terus. Tapi kulo apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho nijukono ora anggere kicik maca iki ra bakal mati ra iso napa. Lha ngono ya ora iso mikir. Boten ngenyek, macam tenang, anggere kicik urip iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat juga, kabeh mayat kan nyeksa ini api untuk dunia bajingan. Ada api bajingan jangan mati. Nah, mati itu jadi bajingan. Mulai kok protes, tetap kiai bisa itu pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya, selesai saya, guys, saya. Yang santri sing ekstrim protes. Saya ini bukti untuk akuannya rakaru. Jadi santri ini pak. Mati habis, nggak iso popo. Mungkin. Jadi kabeh ku ana ilmune napa? Sajane iki ilmu rahasia. Lah bangke jagal terus tak terangno. Nek diterangno men jagal. Dadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen pinter tenan. Lane Nabi nak donga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Dunia seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mare ngeten, kehidupan apa iso urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Ini hebatnya Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waktu kena ada bojo judes ya. Bojo judes anggap ae nglatih sampe. Lho nggih kula nu boten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen mbakmu jenengan. Gara-gara nek dene ngamola tambah. Lah ya lek ngekeki nafkah cukup ora mesti iso nyukup. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa gitu. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Perkarane sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usahmu modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya atur sampe keberatan. Sajane pikiran pun api. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata marah. Di tonggo ra bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Artinya kere keriting yo ganjaran. Itu gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan bayar. Ini ganjaran sing pres. Ini ganjarannya kok milih sing nopo? Aku kan ate ditangkleti. Gus, fadilah dadi imam kan kados ngoten dawuh Nabi. Sirine nopo kok jenengan gak dadi imam? Cangkemmu. Dadi imam fadilah gede mergo niru Rasulullah, tapi dadi makmum koyo aku ganjaran aku wong alim dadi makmum ganjaran gede padha mbek imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Jadi fadilah jadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Nggak ngerasa kiai rebutan tongkat, ngerasa ngalim itu jadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin. Berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau? Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami, kaji Nabi makmum di Barok, di terus ngalibah.
Nanti kan Abdurrahman bangga, enggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes. Oh kaji Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar dan ketika beliau sudah ngimami Rasulullah mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, layam bagi libni Abi Quhafah ayah Umar Rasulullah Shallallahu Alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih tawa. Banyak sahabat-sahabat besar banyak jadi makmum. Ini mami tabiin. Orang saya, orang kelompok tertentu, sama jamaah diri. Kalau makmum mau dia orang. Padahal Nabi zaman juga mau menghentikan sallu khalfamang qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wong sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi nang mau imam kudu ideal tumakni nang matane bener ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal lu nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip Hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walam dolim walat tol jembok. Dong riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak. Niku gak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuke ilang kuwi nggone dasare napa? Mboten teng dasare napa? Aslus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa terus. Alhamdulillah. Ya gurunya gak kuat. Ane kurang mangan. Ukurane sepudi bang, mungkin lebih. Oh, memang sama. Kulo niku nggih duwe maksud pasien, tapi kulo mboten fanatik kulo. Gara-gara kita ake wong apa. Nak lepas pasan niku. Jadi nak mau ada alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, jal saya dan jal bapak memang beda. Jal saya dan jal bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus silat elek. Ya dari jal saya dan jal bapak. Ya kayak mulang Betawi agak kuasi. Wah hasuna ulaika terpraktika. Kamu rofi kok Rafika buam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta siwal nopo an'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Tentu idealnya ya itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mulai nanti Jumatan dan perdalaman prosesi glorian zaman itu sering ngumbal, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Itu makmumnya mau 15. Cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kulo nggih kalian santri kulo kalih. Sing riyen sering ngaji kulo teng itu. Ejan modok dari kulo teng itu. Santri kulo fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada gak malah rasa ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Ya anak-anak pemanasan itu di 40 di Bogor ndi wong desa-desa taklu. Wong imame maca Fatihah ya ora karo-karo. Ya anggap ae sah. Kulo lagi rakyat ada, nganti sakniki rakyat. Men tak kok pangeran ora ya ada. Iki bener sing boten kuwi ya bener kuwe kok. Mergo boten jadi gini deh ya. Tidak wajib itu bukan berarti tidak. Tidak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi
bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Duhsyum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak disunatkan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persoalan sahabat do makmum menengah. Mulai dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ra oleh jamaah. Aku tahu turune bulik itu. Maimunah itu buliknya Sinten Ibnu Kholati. Kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari apa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu apa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwa ibu. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum berarti dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Muni bulik ora jelas, mbok bulik kok Pak. Mbok bulik kono apa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran ini luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang nganggo repot nek diterangkan itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri. Sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah." Aku dijewer dari Rasulullah. Ya Nabi sholat kok jewer. Nanti dari Imam Malik ke Babin Tunggu Rabat dan Nabi sholat jewer ya tahu. Bidang butuh nih apa? Tapi nak rokokan tak tahu. Aku serang rawat. Wah, repot tiru. Wah, aliran tenggene sebagian daerah itu nak poso nopo rokok. Alasannya rokok yo ramangan yo ora. Dia ini salah. Ngono ku ora megi-megi sing debat. Kulo tenan kudu ora melok debat. Wong edan ora debat. Ora kula omongi ngene iki ya ini. Wis nek mungkin yo wong alim mung maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe rokok iki ora kategori mangan, yo ora kategori ngombe. Tak omongi ngandani kiai ini, sampeyan dene tetep mlebu swarga, tapi ora ono mangan, ora ono ngombe, anane kok ora tok. Nak gelem yo swargane dene penuh mbek beluk napa? Kandhani. Wah, ngono kok dijak nang pedhep. Jadi rokok itu ramangan orang. Terus walhasil akhirnya Ibnu Abbas dijewer begini. Dijewer fa'adaroni an yamini. Itu aku dijewer diputer nganti aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan. Kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten? Nah, kalau sebagai wong alim ngerti itu yang jamaah masuk ilmu kula kathah. Nak pepe jamaah yo dalile ke kanjeng Nabi Ibnu. Tapi buku dalil yo ora pati kena ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap cara kula sae lah, sing ibadah terus. Sing drengki sing ngrasani, paham. Cuma sing anak nolan nek dimamung liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng dimamung liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah diboten napa. Bon gitu terus niki pengertos sama aturan-aturan iki. Am hasibta anna ashabal kahfi, sak temene penghuni napa? Gua. Ail ghaina. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu kados tamli kaum muslimin amat. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan Budi Yordan, di Jabal dan Gunung Waraqimi lan prasasti. Ailauhi tegese Allah sabak al-maktubi ingkang ditulis ing dalam Allah apa asmaul. Pira-pira jeneng-jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabun lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi.
Waktu seilan teman-teman jejuni bersosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam al-Qisoti saking ceritani Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ono sapa Ashabul Kahfi di Qisoti dan ceritani Ashabul Kahfi min ayatina sing berapa ayat kita. Min jumlah di ayatina. Saking berapa jumlah ayat kita ajaban itu berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban baru kana dadi kebarekan. Wa mau te perkara kana kang ana apa mai koblau itu halun dadi hal kan iki ana sapa Ashabul Kahfi ku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno dula bagil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaban utawa luwih gawok-gawokno ayat. Lain ta ora ana apa lampu perkara kadhe kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilingo sira Muhammad it awan nalikane delik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu pira-pira cahno. Jadi fit ya jamae fatan jamae napa fit ya. Sopo alfit ya tu pira cano. Delek utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fit ya iku jamu fatan jamae lapat fatan. Wa tekang aran al-fata iku asyabu pemuda al-kamilu kang sempurna. Kok isina hale wis kabeh wedi ala imani mengatasi imane Ashabul Kahfi. Kaum ini sanging kaum Ashabul Kahfi al-kufar ingkang kafir-kafir. Pakore mongko padha donga sapa Ashabul Kahfi dongane Robbana atina. Robbana do pengiran kita ati mung kula aturi maringi panjenengan kita milah bingka sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak problem sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Asli tegese ngekeki pembenaran jenengan to ngurusi panjenengan nana maring kita min amrina sanging urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayah padorong namung maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge Ashabul Kahfi maksudnya ngeten lho turu ning kuping maksudnya kesunatane turu ku miring ora ablak-ablak delok lah paham ya wong ngabrek kok rukun malah ora ono dalile jadi turu sing elek ning ngabrek ablak-ablak, kena turu ablak-ablak itu dari kaya Fir'aun, kaya Rojo, turune wong sombong. Nah turu ngabrek dari turune setan. Nah turu kesunatane mirip. Kaya wong mati nih lho, itu standar idealnya turu kados yang nopo? Mati. Ya benereng mati, tapi tetap turu aneh, yang mati kok nopo? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh, niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Boleh dok santri itu ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir, paham? Kesunatan itu mentutup menapa? Korean kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mulane nak turu ning kuping artine turune mi. Paham ya? Lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Kofahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Jadi kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Kofa, kawulane Jidok. Maksudnya tukang nopo? Tukang turu. Padahal namangka gawe sapa ingsun ala aja niki ning atase kuping-kuping Ashabul Kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping lah pas turu. Anamna tegese nurakno ingsun guming Ashabul Kahfi. Fil Kahfi ing dalam guwa tak turono sini nak ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Cuma baat namung kono minangeno ingsun bumi Ashabul Kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi Ashabul Kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadat ing ilmu ingkang iso disekseni. Ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli mala bisu amat. Ayo isbeni tentine kelompok loro wae paribane dikese kelompok loro al-mustalif ini kan sulaya karone. Timut dadi luksihim ing dalem masa ketenangane to masa netepe masa uripe masyaallah. Masa uripe hisbe. Aso iku luwes iso ngitung utawa aso utai aso iku kok film. Aso 5 lagi. Aso iku iso ngitung saka ayo hisbe. Kote aksa iku fi'lun fi'il bima atbato. Tegese nganggo makna atbato. Tapi ini maksudnya. Nah kula maknane ora fi'il, tapi maksudnya Imam Mahali maknane fi'il ya ana fi'il. Aksa ingkang iso ngitung sapa ayu hisbaini. 5 maring perkara lagi sukang padha meneng sapa Ashabul Kahfi. Lilub sih maring menenge Ashabul Kahfi.
Muta'alikun ta'aluk bimakuan perkara badau kang tau sida wali malah bisu amankan apane batas akhir. Koyatan tegese batas akhir. Nahnu ta ingsun naku nyritakno ingsun apa urip sing maca ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi. Bil haqi kelan hak bisit tegese kelan bener. Inna rusatene ashabul kahfi ufit yatun pira-pira canom. Amanu kang padha iman saka fityah pira bimkan pangerane fityah. Wajidna lan nabe ing sebumi ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Wae walhasil ngeten nggih, ashabul kahfi niku pemuda pinten? 7 sing 8 ku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok napa? Terus repot tadi. Dadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe Indonesia jan mazhab iku kuat nganti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten gini mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak ashabul kahfi 300 tahun samsia niku padha karo 300 songo komari. Niki yo pengalaman. Mergo komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara samsia kadang 30 siji 30. Ya contoh gampang nggih poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira mun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira mun ruang kan. Tadi kira mun ruang tanggal ini. Kemis Jumat Ahad dan Selasa. Malam 6 tadi kira. Tadi kira mun malam 6 wah. Tadi kira tesih Juni. Belum gitu. Tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih jelek toh. Gitu. Poso kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli. Berarti nyelip 1 bulan kan. Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip samsia. Kami kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban. Samsia itu Juni tanggal berapa? 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lu cepat. Iku ibadah Quran. Mulane Quran ngendikan wala bidu fi kafir salah samiatin sini dawas jadu is'a. Tapi ulama niku cara nafsiri dihitung 300 tahun samsia. Dihitung 300 songo napa? Komaria. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun itu 3 tahun. Nah iku nak 300 tahun kena minus tangan. Sampeyan kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo nganti. Kula rasa sinau lagi tok ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Cek napa? Kula nu syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Maksudnya belum. Saya itu memang ingkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Lho. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula sing sawangane sombong sopan, kok sinau. Ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran, nak bener minapa, nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamen. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmune salah ya salah terus ora tahu napa. Ora tahu.
Rasulullah itu tiap tahun bisa ngaji di Malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena khitab Robbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Robbi Zidni. Kulo nu nate tengah PKB teng Multazam dungo Robbi Zidni tak bulan kali. Napa Robbi Zidni? Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya, Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ge muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papa. Ora iso anak loro ya loro tok anak papa. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning 300 tahun utawa 309 itu tidak ibham juga tidak syak juga tidak takhir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsia, 309 tahun Qamariyah. Ah, mergo logika nak kalam khobar sing wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wa kebenaran pasti sah. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman orang kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 300 ngomong kono, bawa alam, cangkemmu alam mesti ada bawa apa? Suwe tok ora usah mulang, Bang, mesti dibuka alam guri gini apa? Aneh-aneh wae ora iso. Nek ilmu kudu ngoten niku. Robbi ini apa? Itu Rasulullah tak ceritane. Kulo nu nak roh ngaji kan Nabi nanti nangis tenan. Kanjeng Nabi nak sholat zuhur diwarai Jibril itu sampai kali cilik. Jadi ini gitu, misalnya nama Otino kayu. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Cinta ning sire srengenge. Barang bakso ning sire srengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Kemudian dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulai, Pak Nabi itu detail, dilatih malaikat Jibril dong. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhri itu nak srengenge wis lingsir ngulon, iku wae waradilil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai zilus syekh mislahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Ikuan inci, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saiki ora usum wong do. Kiai saiki senengane kok kira-kira. Nabi ngitungnya bernopo? Riyen zakat fitrah ku wong sing ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai males ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki mboten berarti kula ngajar medhit mboten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sakit. Dari sing kilo mau wis tak bulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwih mesti ben. Somene wong kere dikai 3 kilo luwih seneng timbang dipakno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwih seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten tak warai sampean beroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetap wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib wong ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yo mikir minal jihad nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti ora ono ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib
zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu take, paham ya? Kalau baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyen apik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo. Engko sing 2 kilo setengah ora wajib, mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki wis tangan bener jeneng. Tapi menang pisan era sibuk. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir, mulane kula bolak-balik tak. Dusong, tapi kalau ketemu kan. Sama nek kenal kula lama ikhlas ning akhirat ketemu. Nek nek ikhlas yo ketemu. Wah angel temen. Wong ngamal ape ora kudu kenal kiai ini kan Nabi ora gak kenal sampeyan. Ya tapi yang sampean ngamali bener nure sampean kudu dikenali Rasulullah. Kula kenal Nabi kok umur apik malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh temen. Kau ulama iku mikire detail. Kula riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang. Padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, iku nak nisobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan milih nisab 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki. 2 kilo setengah, tapi yang ini sopir 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo, itu ideal. Wah, ini aku waras, kenapa? Waras. Aku alhamdulillah termasuk sing waras nih. Paham ya? Mas hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh gak Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saatnya supir, saatnya kernet, saatnya bakul bakso, sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok dua ulama sing ngetokno nak salat akhir waktu go supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mana kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak belum tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, ayo wong tarawih dene dadi satpam. Jadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Terus sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawe ibadah titik. Kulo wis pasang ditentang mosok sak poso pisan gak tarawih. Saya kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso kok sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakit satpam, sakit betul sing tugase pas wae napa. Terus enggak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ana sungguhane. Enggak ada jaminan wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai tarawih iki. Mulai bolak-balik wong saleh sing tarawih iki. Wong di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kula tarawih wis setengah 2 Gus, lha piye wong wae kerja. Jangan kira yang tidak tarawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang tarawihnya malah malam hari. Gue yang nak ngukumi uang dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo, hampir tak poso. Itu mesti keluar tarawih di sana itu untuk keluar konsen. Nggih boten dong nggih tenang. Nggih biasa gitu. Tapi togo-togo kula ya ora. Wis wae mesti ono tidak tarawih di sana. Ya mergo karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya ora sing protes. Ibadah terus delek, ibadah biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi. Saya takut kalau saya terus 30 hari dianggap kalau dianggap fardu kamu tidak ku. Mulane kula seneng kabeh mazhab-mazhab sing kados mazhab Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ana sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditetir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang, Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin.
sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Loh, ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Loh nggih to, mate koyo kula misalnya ngomong Mustafa. Top salat subuh wajib dawuh Gus Bran. Tapi nek jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nek sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, omahku sangko saponi." Tetep wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah itu adzan itu pasti sholat, jadi berdoain jamaah berdoa. Padahal statusnya jamaah, namun berdoa apa kita? Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora berdoa. Iku alasan. Jadi sama sidik-sidik Rasulullah jadi imam. Lah nek saiki Rasul jadi imam terus kabeh umate Ahlussunnah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Mengko ada takut ikut ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Jadi kalau aku ya dibarno, itu aneh-aneh wae. Lah anak Nabi jadi imam terus, jadi imam kabeh malah Nabi itu jadi imam orang makmume. Barang tak paket, tokak takokno. Jadi mungkin itu nyerusum, ya mana kira aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karo karepe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing bedik takok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu karena nanti enggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada uzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham ya? Jadi ulama sing jadi acuan itu hati-hati. Misalnya wong sing paling alim ulama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Nek ora alim ulama ora sah jadi imam. Mana tengene kawasan kula terkenal makmum Gus Pak gelem ngomong itu, tenang ae. Padahal kula sini kadang di mufaraqah ke imam ra jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi musim penting terkenal kalau gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahal itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Sunat. Tahajud hukumnya kayak apa? Sunat. Tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya. "Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gitu kok. Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, sa'al tuka, halil witru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya gitu kok. Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takil, hei wong rada akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoknya Rasulullah nglakoni witir." Ini penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rasik kok coba witir to. Lha opo witir kan jalu-jalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesek-kesek nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung to. Madhep mbek kukar, misalnya sing ngadep bupati mbek kukar, kukur, mbek apa-apa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isek, ada kenyamanan.
Mulane ngendikane Nabi, kowe ku maca Quran nek atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nek atimu jek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kalau atur. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah gremeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wae nyamuk angop. Bariku dirang-dirang, bariku kodone dibuat turun sajadah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Piye kan? Mun atok lereni nak ngoten kan apa? Atok lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turu sik. Kok kowe nang muji pangeran malah kliru misoi. Pangeran gitu kan ate pirang. Tak kula lek masalah hukum. Mungkin witire sregep sampeyan, nek hukume ra kula. Kudu ana kula nak hukum. Nah ibadah, boten lah, boten apa. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah, nak hatimu jek nyaman, mak talafat. Kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar. Nyaman raja aman begitu bola lakoni coba. Wah, dhuwur-dhuwur panas-panas ra iso. Tak perdoain mboten maksudnya. Kok abrak kayak padak-padakno. Kula melok dosa. Innahum sa'tamni atabul kafi ku aman padha iman biro bim wazidna buta. Warobat nalan nyancang sapa ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim ngatasi atine ashabul kafi. Kawaina hum tegese nguwasa ingsun ha ing kuluba ashabil kafi ala qaulil haqqi ing atase iman sing bener. Itka munalikane menghadap sapa ashabul kafi. Bene de malikihim ing dalam ngarepe raja-rajane ashabul kafi. Wakat amaralan teman-teman perintah sapa al malik hum ashabul kafi bisujudi lan sujudi astami maring boro-boro berhala. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabul kafi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pengiran kita rabbus samawati pengirane boro-boro langit lan bumi. Lan atau arah bakal ibadah kita minggu sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pangeran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, tong yakini kita, idang nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan syatoten kang duweni kesalahan. Isroten tegese kebablas bil kufri ing dalam kekafiran. Inta ona lah menyembah kita ilahan yang pengiran wirawa ikan saliyane Allah. Fardon ing dalam pengandeane. Nah, iku maknane ing dalam parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah, iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget. Iku fardon. Ulai tem kon-kon kabeh muktadaun kaum munat. Tegese kaum kita asku bayan kita kudu padha ngalap sapa kaum namin dini sang saliyane Allah alihatan ing pengiran. Laula ya tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum hal ya tuna. Ku ya ana kana sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bayin kang jelas cukup jadi tegese kelam bijak, luwih rasa ingkang kuwi. Paman mongko te sapa iku ajamu luwih zalim, la ahad tegese ora ono siji ajam ingkang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Istara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku dolim banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.